Wa hia ẹbọ khian o, Ẹdo. Wa gie agbọn ya si koko o, na tota ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ọ na khin o. Wa hia ẹbọ khian o, Ẹdo. Wa hia ẹbọ khian o, wa tie baba, tie iye, tie ẹvbo hia rre. Ẹmwata. Wa hia ẹbọ khian o, wa bẹdẹ nẹ, ituẹ Ẹdo hia fẹfẹfẹ ni rre owa kevbe ni rre isi. Wa hia fẹfẹfẹ, wa si koko na ru ugamwẹ ọghe Osanobua. Vbe kpọnmwẹ etẹn ni rre, etẹn ne ma rre ya fẹ, wa kie odẹ nian nian la rre o. Ẹghẹ ugamwẹ, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ọ na khin o. Ẹhẹn, wa gia na erhunmwu ne a ya suẹn. Nọyaẹnmwa, Osa ne obua ne erha mwa, Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma rhie ekpọnmwẹ kevbe erhunmwu nẹ ne iwẹn Osanobua mwa, wẹ ọ kie ẹdẹnẹ, wẹ ọ yan ẹdẹnẹ, wẹ ọ vbe yan nodẹ, wẹ ọ vbe yan ẹdẹ na khuẹ. Iwinna ruẹn vbe uhunmwu ota mu hia fẹ, a sẹtin ye unu tae. U ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse, itohan ruẹn ne u mwẹ ghe emwa. A rhe miẹn wẹ ima wẹ emwi eso ne ọ ma gba, u vbe ya obọ mwa, na ye vbe tie ima ivbuẹ. Ẹ na ma rre, ima vbe do ga. Ne Ẹdo hia fẹ gha họn, uwẹ ne Osa ne Oduwa ma lele. Ne Ẹdo hia fẹ gha ruẹ ẹmwẹ ruẹn ne ọ rre Bible. Ne Ẹdo hia fẹ gha lele uyinmwẹ ne u ho ne ima yin vbe agbọn na. Ne a miẹn eke na rho ruẹ, ne a miẹn eke na kpọnmwẹ ruẹn. Emwi ne ọ lọghọ bun gba agbọn Osanobua mwa, ma emwi ne u wo yọ ne emwi ne ọ lọghọ hia la hin odaro ima rre, ne ima yan agbọn ne ọ furre vbe odaro ruẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ. Wa hia ẹbọ khian o. Wa hia ẹbọ khian o. Ya ye egberra wa hia fẹ do wa maa, ke owa kevbe odẹ. Ekhẹn ni rre owa hia do wa maa. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ugamwẹ ọghe Osa ima ye na o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, a gha miẹn ebe Psalm uhunmwu 130, uvbi 12. Ebe Psalm uhunmwu 142, uvbi 9. Ma tie ebe na wan nian. Ebe Psalm uhunmwu 130, uvbi 12, ọ khare wẹẹ, ẹmwẹ ne Osanobua khare, wa kpa khian orukhọ rre, wa ru emwi esi, wa gualọ furre ne u khuẹ mu. Kpa khian orukhọ rre, wa ru emwi esi, wa gualọ furre ne u khuẹ mu. Ukpogieva, Psalm uhunmwu 130, uvbi 9. Wẹ mu izohu ye otọ, wẹ ghẹ gie izohu ye rhie adagbọn ruẹn, ghẹ iguegue rhunmwuda ọghe orukhọ, wẹ ghẹ deba ẹmwẹ orukhọ vbe orukhọ. Uyi Osanobua o, ẹmwẹ Osanobua ọghe ẹdẹnẹ ọ na khin. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ ruẹn ne ima tie ẹre, ma rinmwian ne u fiangbe ẹre ne ima, ne ima rẹn, ne ima ya yin vbe adagbọn mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Ẹmwẹ Osanobua ne ọ kpọlọ, ẹ i ma tie na o. Ẹ i ma tie na o. Ne a ru emwi esi, kpabọ ye ukhuo rre ne a ru emwi esi. Ne uwẹ gualọ furre ne u khuẹ mu, gualọ furre ne u ya yin vbe agbọn. Odughu ghọ Osa ya gie odagbọn ma ima. Ma ni ghi ivbi Osanobua ya fẹ ne ọ tie Bible, emwi hia rre Bible vbene Osanobua ho ne ima ya yin. Ne agbọn na miẹn eke na furre ne ima, ne ima miẹn eke na gha ivbi ẹre. Ebe ne ọ huẹn na tie na eva ẹre nọ. Rhunmwuda ọnii wa su ne ima wa ghẹ ẹdẹnẹrẹ na, ọ wu ga mwẹ ghẹ ẹdẹnẹrẹ na. Ọre, wẹ gie agbọn ruẹ, ke ekhọe ruẹ huan. Wẹ gie agbọn ruẹ, ke ekhọe ruẹ huan. Osanobua ma ho na yan agbọn vbene ọ yọ ọmwa. Sokpan ne a yan ẹn vbene ọ na huan, vbene ọ na ma ne irẹn ne Osanobua, ne ẹdagbọn ima gha winhin si irẹn ne Osanobua. Rhunmwuda vbo, a ma zẹ ọghe Osa, ukhọnmwẹ ọghe Osa a ya yi ima. Emwi esi a biẹ ima yi, emwi esi Osanobua ho ne ima rre ye. Rhunmwuda ọnii, wa sunu na kha wẹ, wẹ gie agbọn ruẹ kevbe ekhọe ruẹ huan. Erriọ Osanobua gua ye, Osanobua huan fo, ọ vbe ho ne ima ne emwa rẹn ivbi ẹre ma vbe huan. Ẹmwẹ na na kha na, ibu eha ọre ọ la rre o. Ibu eha ẹmwẹ na ta la rre. Ughẹ ẹre, ibu eha na, nọkaro, ọ wẹ ne uwẹ lẹ ne orukhọ. Erriọ a tie ebe ne ọ wan ban, wẹ lẹ ne orukhọ. Ghẹ ye orukhọ wu egbe, ghẹ hu ẹmwẹ orukhọ, ghẹ lele orukhọ, wẹ lẹ ne orukhọ, gbatata wẹ yan uhunmwu ne u lẹ ne orukhọ. Heo! Ne ukpogieva, ọ wu wẹ gualọ ma, wẹ gualọ ma, emwi esi, ọnii ọ ma, ọ ma rre agbọn. Ọ ma Osanobua yi ima yi, ọ ma Osanobua vbe khin. Wẹ gualọ ma, ghẹ lele ọkhọ. Ọkhọ ọghe Osanobua. Wẹ lẹ ne orukhọ, wẹ gualọ ma, ne ukpogieha. Wẹ ye ọfurre yin. Wẹ ye ọfurre yin, ya agbọn wẹ gha gbẹn ọfurre. Wẹ ye ọfurre yan agbọn. Ẹ i re oyanghan, ẹ i re ukpokpo, ẹ i re igbinna, ẹ i re ẹzọ. Wẹ ye ọfurre yan agbọn. Ọfurre Osanobua yi uwẹ yi. Ọfurre gha ru yi mwẹ ruẹn. Ọfurre gha re ẹdagbọn ruẹn. Ghe emwi eha ka da lẹ eha nọ o. Wẹ lẹ ne orukhọ o, gbatata wẹ yan uhunmwu, ghẹ ya wu egbe. Ghẹ ya yin. Wẹ gualọ ma o, ọ ma rre agbọn, emwi ne ọ ma. Wẹ ye ọfurre yan agbọn. Wẹ ghẹ ra ro wẹ de ne ọ re orukhọ, de ne ọ furre, de ne ọ ma ne a ya yan agbọn, uwa ghẹ. Eo! Agbọn kevbe ekhọe ne ọ ma huan. Kpahiẹn ekhọe ne ọ ma huan rre, ẹgẹ la ru ọriọn vbe emwi ne ọ ma huan. Wẹ gha agbọn kevbe ekhọe ne ọ ma huan, ne Osanobua na wẹ ne u lẹ ne iran, ne u lẹ vbọ, ne u bi izu gbe ẹre, ne u fi iyeke gbe ẹre. Agbọn kevbe ekhọe ne ọ ma huan, ọnii agbọn ọkhọ. Ho! Ọkhọ. A gha ru ọkhọ ni, a ru orukhọ. Wẹ lẹ ne agbọn orukhọ. Ghẹ gie orukhọ di uwẹ dagbọn ya, ghẹ gie ẹrriọ ba rrie evbavba vbe orhiọn ruẹn. Wẹ lẹ ne ọvo, ọvo kevbe igbọvo. Ọvo kevbe igbọvo, ọkpọ gbe vbe agbọn na. Ọkpọ vbe gbe vbe agbọn na, ọ rre ẹgbẹe, ọ rre idunmwu, ọ rre ẹvbo, ọ rre isiwinna, ọ rre arriọba, ọ vbe rre esọsi, ọvo kevbe igbọvo, wẹ lẹ na, ọnii ọkhọ na kha. Ọnii ekhọe ne ọ ma huan na kha. Wẹ lẹ ne ẹrhia, Ọ rhia wẹ na rhia emwi, a rhia emwi, a rhia emwi, emwi ne ọ ma dẹdẹ yọ ẹre, ọnii ọre rhia. Iyo ni wa zẹ vbe ẹdẹgbegbe, ọ na rhia emwi, ọnii ọre rhia, ekhọe rhia, wẹ lẹ ne ekhọe ọghe rhia. Wẹ lẹ ne obi, obi ọre ekhọe emwa ni bun. Obi ọnii ọre emwi ne a gha hiọn ọnrẹn, a gha wọn ọnrẹn, egbe werriegbe ọkhọmwa ni, ọnii obi. Obi ne ọ rre ẹdagbọn wẹ, kpa kua. Obi ne ọ rre ekhọe wẹ, kpa kua. Obi ne ọ rre iro wẹ, ye kua. Ẹ obi a ya yuẹ, obi ọghe Osanobua, ọghe esu nọ, ọghe ebiebi nọ, ọghe emwa dan nọ. Wẹ lẹ ne ibeleku, ọ wẹ ne u lẹ ne ekhọe ne ọ ma wan. Ibeleku ọre wẹ ekhọe ne ọ ma wan. Ibeleku na do to ghe, emwi ne ọre na wẹ ọre, emwi ne ọ fọfọ ọ ya khian emwi ne khui. Ọnii ibeleku. Ibeleku gha mwẹ obọ ibeleku. Arriọba winna na o, ọ ghe egbe wo wo, ẹki udo o, ghẹ ye ibeleku sẹ hi. Uhọa, oyi, emwi ne a ma rhie nuẹn, ghẹ rhie, ghẹ rhie, ghẹ gbẹn, ghẹ rhẹrhu, ghẹ rhie, ghẹ rhie oyi o, ghẹ rra. Wẹ ghẹ rra, ghẹ do oyi, vbe ghẹ kẹghẹ. Ọmwa dẹghe wẹ o, ọmwa ma dẹghe wẹ o, Osanobua dẹghe wẹ. Ekhọe ne ọ ma huan. Ogberhu, ogberhu, emwikemwi ne a mu nuẹn, ne u mu nuẹn gba oghe, gie gba. Gie gba ghẹ gberhu. Ọ i winna arriọba nọ o, ọ i winna ẹvbo nọ o, ọ i winna ẹgbẹe nọ o, ọ ghe egbe wẹ nọ, ghẹ gberhu. Ikhẹko, ikhẹko ọghe ọmwa ọvbehe, ikhẹko ọghe ọmwa ne ọ ma sẹ wẹ, ikhẹko ọghe ọmwa ne ọ ma vba wẹ, ikhẹko ọghe ẹrrẹ ne u ma rẹn dẹ, ikhẹko ọghe ọtuẹn ne ọ rre ẹgbẹe, ikhẹko ọghe ose wẹ ne uwa gba ye owiẹ ruẹ emwi, ikhẹko ọghe ọmwa ne uwa gba rhunga mwẹ, ikhẹko. Ẹwu ne ọ yọe, ibata ne ọ yọe, evbi urhu ne ọ mu ye urhu, osẹ ẹre, etọ ẹre ne iwọ, akọn ne ọ fua vbe unu, uwa miẹn, uwa khẹko yọ na, khẹko yọ na, khẹko yọ na, khẹko yọ na, gberra hin vbọ. Ghẹ gie ikhẹko la wẹ ẹkhọe, ghẹ gie ikhẹko la wẹ orhiọn, orhiọn ne ọ ma huan, ẹ i nọ. Odẹ yan, odẹ yan bun gbe vbe agbọn. Odẹ yan bun gbe vbe agbọn. Gie ẹdamwẹdẹ ọghẹ ru ọghẹ, wẹ winna uwẹ ne ọmwa vbe winna ọghẹ, ẹ ya de yan ọmwa ọvbehe, ne a ya gua kpaegbe, ne a ya ma vba ruẹ. Odẹ yan, orukhọ nọ, orukhọ nọ. Ekha tosi, ekhọe ọ gha tosi. Ekhọe na, ekhọe na ya mwẹ ahu ẹmwẹ. Ekhọe dan, ekha tosi na ya rhia emwi, Osanobua wa. U ghi gberra hin vbọ. Ọnii orhiọn ne ọ ma huan, ekhọe ne ọ ma huan, u bẹghe ẹre. Ẹ gie la wẹ ẹdagbọn, ẹ gie kha vbe sẹ vbe ẹdagbọn ruẹn. Ekha tosi, ekha tosi na ya ghẹ rre, ekha tosi na ya ghẹ ovbi ọvbehe, ekha tosi na ya ghẹ ọmwa ne ọ ma vbe mwa, na gbe eso hio, na rhia ẹre rua. Wẹ ghẹ khian rhia. Wẹ ghẹ khian ọvo, wẹ ghẹ khian ogberhu, wẹ khian ibeleku, ẹ khian odẹ yan ne agbọn ruẹn miẹn ke na huan. Erriọ ẹmwẹ ọghe Osanobua khare, ebe Psalm uhunmwu 130, uvbi 12. Vbe ọ ghi ya agbọn ne ọ huanrẹn? Vbe ọ ghi ya agbọn ne ọ huanrẹn? Agbọn kevbe ekhọe ne ọ huanrẹn. Emwi ne Osanobua ho ne uwa ru vbene uyinmwẹ ruẹn ho ne ọ ye ẹre na khin, ne ọ miẹn eke na gha winhin wẹ tobọ uwẹ, ọghe ọmwa ọvbehe wẹ a kha na. Ekha ru ẹmwẹ, Osanobua ọ ru ẹmwẹ, ọmwa ne ẹ i mwẹ ru ẹmwẹ, ọ ma Osanobua hiehie. Wa hia fẹfẹfẹ ne ọ ye esọsi, wa hia fẹfẹfẹ ne ọ ye owa emọle ya na erhunmwu, wa hia fẹfẹfẹ ne ọ na erhunmwu aro ẹrinmwi, wa hia fẹfẹfẹ ne ọ viọ obọ da do khun tutu Osanobua. Ekha ru ẹmwẹ ọre okaro vbọ. Ọnii ọre ekhọe ne ọ huan, ekhọe ne ọ ya ru ẹmwẹ ọmwa ọvbehe, vbene a ru ẹmwẹ egbe ọmwa. A i ru ẹmwẹ ọmwa ọvbehe, vbene a ru ẹmwẹ egbe ọmwa. Ẹ na sẹ orukhọ ra kpa o, u vbe do ru emwi esi. Ọ gha sẹ orukhọ ra, a vbe ru emwi esi, yi hẹ ẹre. U ma ru emwi esi vbe yi hẹ ẹre, ẹghẹkẹghẹ orukhọ vbe la orhiọn ọmwa ni. Ekhọe itohan, Ọni ekhọe ne ọ huanrẹn, itohan, Osanobua tohan ima, erriọ vbe ho ne uwẹ vbe tohan ọmwa vbe he. Ekha yabọ, ọmwa ru emwikemwi ne ọ ma gba vbe odaro ruẹ, u ghi yabọ ẹre. Ọmwa ọkpa ne ọmwa ta, ọ ta ne odẹ vbe uyẹn egbe, ọghe ebo, ọ wẹ, ọvbokhan ọmwa ọ ru emwi dan, a i gbe, a i gbe, ọvbokhan ọmwa ru emwi dan, a i gbe. Ẹ na vbe wanniẹn wẹ, a i gbe. Ọvbokhan ọmwa ru emwi dan, a i yabọ ẹre, rhunmwuda a miẹn ọmwa ne ọ fo na, ọ ma vbe fo ne uwẹ. Wẹ vbe ru orukhọ, wẹ vbe ru ye wa, a be emwi ku, wẹ vbe ru, a ma ru ẹse. Wẹ vbe ya mwẹ a yabọ ọghe ọmwa vbe he. Wẹ vbe ya mwẹ iyobọ, a miẹn ọmwa ne gualọ iyobọ. Eke ne ọmwa ma na sẹtin wẹ na tutie ruẹ, guẹ gua, wẹ guẹ ru iyobọ. Erhan guẹ mu o, erhan guẹ gbegbe o, agban guẹ mu o, ihọ guẹ mu o, iyobọ. Emwa ne gie ni deba agbọn, ne ọ ye sukuru, ne ọ ru ẹyi ruẹ emwi, a rhie iyobọ ne iran, a ghẹ yan gbe iran. A mu o, u vbe gha mu o ne ọmwa vbe he. Ẹ i wu wẹ ọ wa ke odaro sẹ do, ẹ i wu wẹ ọ wa rrie hia. Ẹ i re ne ọ hia fẹ wa khian uwu ọkpa, wẹ vbe vba ma mu o ghe ọmwa vbe he. Ọ gha gha emwi, u gha zẹ vbe zẹ ne ọmwa vbe he. Ẹ ka zẹ khẹ mwẹ, a miẹn, a miẹn ghẹ zẹ lele mwẹ. Ẹdo, a mu o, ekhọe Osanobua nọ. A tọn mu, u gha mwẹ kha tọn mu vbe ekene u ye. Ọ iko yo, ọ ugamwẹ yo, ọ ẹvbo yo, ọ ẹgbọ yo, a mwẹ ekhọe gha tọn mu ne uwẹ kevbe ọmwa vbe he. Vbene uwẹ ho ne u tọn mu, erriọ ọmwa vbe he vbe ho ne ọ tọn mu. Ekhọe ne ọ huanrẹn, ọ na tọn mu. Afiangbe, wẹ fiangbe ọmwa vbe he. Wẹ mwẹ ikọbọ isẹn, wẹ rhie ikọbọ vbe nọ, ikọbọ ọkpa ne ọmwa vbe he, ne irẹn vbe gha mwẹ eva, ọ ne ọ vbe gha mwẹ ọkpa. Afiangbe, Osanobua fiangbe uwẹ, wẹ vbe gha fiangbe uhunmwu otagbọn na. A ya agbọn hia fẹ wa khian ọghe ọmwa ọkpa. Wẹ vbe gha fiangbe ne ọmwa vbe he, ne uwa gba gba bo owa, ne uwa gba wa ẹki, ne uwa gba ye esọsi, ne uwa gba rre ẹgbẹe, ne uwa gba rọnmwẹ ọdọ, ne uwa gba rhie okhuo vbe akọkpa, ne uwa gba ye sukuru, ne uwa gba ru ẹmwẹ, ne uwa gba mu iwinna gbọ, ne uwa gba winna vbe dia gbe, ne uwa gba gari ọba, wa vbe gha ma fiangbe ne ọmwa vbe he. Ẹ wa ye ya khian uwu ọkpa, uwu ọkpa, uwu ọkpa, uwu ọkpa, wẹ vbe ya fiangbe ne ọmwa vbe he. Ọghọ, ọghọ, ọ i mu egbe rrie otọ. Ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ huanrẹn, te ọ mwẹ ọghọ. Te ọ mwẹ ọghọ, a ma ka tuẹ, ka tuẹ ọmwa. Ẹ ne u miẹn aro vbe ọmwa a tuẹ, ẹ ne u tọ asẹ vbe ọmwa a tuẹ, gberhẹn vbọ. Gberhẹn vbọ. Gha mwẹ ọghọ ne ọmwa vbe ebe kina vbe a mwẹ ọghọ ne uwẹ, ọghọ na igho eva nọ, igho eva nọ, ọ gha rhie ọkpa, ọ ne ọ tuẹ ọmwa rhie ọkpa, ọ na tuẹ vbe rhie ọkpa, igho eva ọghọ khin, gha mwẹ ọghọ, mu egbe rrie otọ, ka tuẹ ọmwa vbe he, khuẹn ni ẹse. Ọghọ, ẹkuata ọ ke ladian. Ọmwa ne ẹ mwẹ ẹkuata, ẹ mwẹ ọghọ. Ọmwa ne ẹ mwẹ ọghọ, ẹ mwẹ ẹkuata. Heo! Ọ furre. Ọ furre, ebe ne ọ wan na tie ban, ọ wẹ ne u khuẹ ọ furre, ne u khuẹ mu. Ọ furre khuẹ mu. Eke ne ọ furre ye, oyanghan rrọọ, eke ne ọ furre ye, ẹzọ rrọọ, eke ne ọ furre ye, igbinna rrọọ, eke ne ọ furre ye, ekhatosi rrọọ. Wẹ gha mwẹ ọ furre, ọmwa yin ke ruẹ, gie egbe ọkhọe, ọmwa mu ugbo ke ruẹ, gie egbe ọkhọe, ọmwa fi owa khẹ ruẹ, gie egbe ọkhọe, ọmọ ne ọ la urhu ruẹ rre, gie egbe ọkhọe, ọmwa tẹn ruẹ, gie egbe ọkhọe. Wa gba gu ọmwa do ẹki, gie egbe ọkhọ vba ni, ọ furre, ọ furre, ọ furre, Osanobua ho na yan agbọn. Ilele ibu eha, ẹre Osanobua ye emwi na hia fẹẹrẹ na ta na, a ya kha ro ibu eha nọ. Ibu eha ẹre nọ. Ne okaro wẹ lẹ ne orukhọ, wẹ lẹ ne orukhọ o, ẹ gie orukhọ lada agbọn ruẹn, wẹ gualọ ọma, gha ru ọma vbe ẹdẹ a gbe, gha ru irọ ọma vbe ẹdẹ a gbe, gha ru iwinna ọma vbe ẹdẹ a gbe, wẹ ye ọfurre yan agbọn, ye ọfurre yan agbọn. Ke uwẹ ke emwa ne ọ lẹga vbe ya fẹ ne iran vbe a mwẹ ọfurre, ọ gia na erhunmwu. Ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ ẹse ẹmwẹ ruẹn ne u rhie ma ima o. Uwẹ ẹse ẹmwẹ ruẹn ne u rhie ma ima o. Ukpọlọ gbe Osanobua, ma gha lele agbọn ne u rhie wẹ ne ima lele, agbọn na gha rhiẹnrhiẹn gbe. Lahọ wo ẹmwẹ na ma ru ẹre nẹ, gie ima ya yẹn vbe ẹdagbọn mwa. Gie ẹdagbọn Ẹdo hia ma, Gie agbọn hia, Ẹdo hia gha mwẹ ọfure. Lahọ gie ima gualọ ọma, gie ima gha rhulẹ lele ọma. Ẹ gie ima ru okhuo, ẹ gie ima gbe obọ ye okhuo Osanobua mwa. Vbene uwẹ wan, gie ima vbe huan vberriọ. Ye ẹtin ne ima ne ọ gha ye vberriọ. Ọfure gha rre ẹvbo mwa o, ma ma rẹn eke ne agbọn gha yi, ẹ gie agbọn do lẹ erhu ima. Lahọ Osanobua ne erha mwa. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ma miẹn eke ma ga khian, ma gha rre owẹ khian. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Ọfumwegbe Nọyaẹnmwa, ọ gu uwa hia rrọọ o, wa ko yọ, wa wẹ iran hia do, wa wẹ etẹn do, wa wẹ ẹgbẹe do, baba do, wẹ iye do, ọ ma wa gha miẹn o. Wa hia fẹ ne ọ rre na, wa ya piọn ẹn, wa ya piọn ẹn ghe share ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu ota agbọn hia. Wa ya piọn ẹn ghe subscribe ne ọ miẹn eke na mu ẹve ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu ota agbọn hia. Wa ni da rre erriọ ruẹ o, Ẹdo ne ọ da rre erriọ ruẹ o. A piọn ẹn, a ta ẹmwẹ na fo nẹ, e share, ọ wẹ ne u ghae, ghae, ọ yọ ni ka wẹ share, ọ yọ ni ka wẹ ne u ghae, u piọn ẹn, ne ọ miẹn eke na gbe ọmwa vbe ne uwẹ rẹn ivbi Ẹdo ne iran vbe họn. Eke ne u yẹn egbe na ye, u ya piọn subscribe, u yọ ni ka wẹ u mu ẹve, u ye obọ yọ ne a ta ẹmwẹ Ẹdo na. U ma ru ọnii, ọnii ma rhie obọ yọ, ko yọ. Ko yọ, ọfumwegbe Nọyaẹnmwa gu uwa hia fẹẹrẹ rrọọ o, uwa gha tọ o, uwa gha ma o, afiangbe wa gha miẹn o, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ. Ọ vbe khin ya khuẹ, ya khuẹ ma de do tọ ọghe Ẹdo, okhuo Ẹdo, kevbe emwi ọghe Ẹdo, Ẹdo ne a gbẹn kevbe Ẹdo ne a zẹ, Osanobua deba uwa hia o, isẹ.